sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. This time check is brought to you by Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pitsa 1 gid bulan sang Agosto tuig 2020. Amuning bulan nga ginatawag sang aton sini pila ka sektor tigkiriwe. Ambot silingon medyo hugtanay pa ha. Amo ini nga mga panahon nga gasaka ang crimes against property bangod kay tiggurutom tigkiriwe. Dire malanga sa probinsya sa Negros Occidental balo ka Siragaling kagiban pagid ti amo ina kon nga nagtigkiriwe ang bulan sa Agosto. Dugangan pa sang kagaw nga COVID-19 disgrasya kita. Ano ang aton kapalaran diri sa siyudad sa Bacolod pitsa 1 sa bulan sang Agosto? Si Mayor Bing Leonardia nag-isyo na 3 kapahina sang mando ehekutibo. Magapalawig sang Modified General Community Quarantine sa siyudad Tubtob Agosto 15. Dumayo, kay ti modified, sige kita, padayon ang modified naton General Community Quarantine. Pero areho, may mga proposal ang syudad sa Bacolod, pamati ka mo mayo ko daw maluyagon ka mo sini, go kita. Pero ko daw medyo ga problema ka mo, pwede ka reklamo, pwede kayo. Anong proposal? Ang proposal nga ang korpyo, kundi korpyo ta alas 10, himuon alas 8 sang gabi, tubtob alas 4 sang kagahon. Anong senyo? Pwede na? Nga iisulta ang pangabay sang business sector alas 12, tubtob alas 4. Karon niya, ang bago nga proposal naglain, nag-isol siya alas 8, tubtob alas 4 sang kagahon. Of course, may mga exemption na siya, no? Mga pareho sa emergency nga kaso, nagatrabaho kung gabi sa pribado nga establishmento, media practitioners, nagatrabaho sa syudad. Of course, ang mga katapos sa kapulisan, militar, kagiban pa. Ari pagid, konforme ka mo, liwat, ipatuman ang liquor ban. Mga mulagonda, magatulutungga ka inom-inom, sugot ka mo, liwat naman ipatuman ang liquor ban. Ari pagid, ipasira ang 3 ka merkado kada Domingo, umpisa Agosto 9. Mga proposal ini. Ano sa pamatyag ninyo? Okay ni siya? Nga muning ipatuman ta, tuod nga ara kita sa Modified General Community Quarantine, pero may mga proposal nga amo ini.
ang ako niya opdan dire, istrikto nga pag-implementar sa home quarantine. Ako ya, upod ako dire. Ako ya, suwestyon ko malang ni, pero kung ang mando malang niya sa syudad, ang Batuman, nga alas 8, tubtub alas 4, tani ulustuhan naman na, alas 10, tubtub alas 4, do temprano pa man ang alas 8, no? Ay muon ta alas 10 talanganay. Pangabay gani sa business sector, alas 12. Siling sang migo ko di holing kaina, nya numaniman, hindi naman takabakal ilimnons ni, galalain sila, kaipatuman ang likorban. Lingkuti, kung ipatuman, 15 dias mala na. Basi ibalik, kung gusto kaya nga mag-inom-inom, sulod-puluyan lang, no? Wala problema. Nya galing kung ipatuman ang likorban, wala kabaklan, akalain. Amo ina ang mga bag-o nga proposal para diri sa syudad sa Bacolod. Gusto nyo, hindi? Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:40. Oy, katulad sa ginaandan, pangabay naton pamati kamo, luyag ka magluto sa kusina, mapos, matinlo, wala delikado. Gamit ka Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:42 na.
daw mahuluumpawan tani kung matuod ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte, ang pagpasalig niya may ara na nga baksin sa COVID-19 sa bulan sang Disyembre. Ini maining balita kung tuod nga may ara na tuod nga natukiban sa bulan sa Disyembre, basi kung mangin happy man ang Disyembre kung tuod ni palayag sang presidente. Kay siling niya, hindi iya magbalik sa new normal, mabalik kita sa normal nga pagpagabuhi. No, maayo nga pasalig ni, no? Kay suno sa report, ang final approval na lang ang ginahulat para nga ipang-distribuer na, ipanagtag na ining bulong. Baw kabay pakuntani kung matuod ini nga mabalik na kita sa normal. Sila isang presidente, hindi nyo normal. Normal, gid. Kaya ba no na ito kiba na Pfizer ko, no? Pero, wala pa ni kasiguruhan kung bala ini makatambal gid kag amo na ini ang baksinaton sa COVID-19. Pero wala kita gadula paglaom. Ang tanan nagapangamuyo, ang tanan nagasalig, ang tanan gid nagaampo kabay pa may baksin na, kabay pa may bulong na nga magbalik kita sa normal naton nga pagpangabuhi. Husto na ini nga pagantos ang pagpang-atake sang kagaw nga coronavirus. Matagaan ka bala? Inang matagaan ka sang konswilo na maginapaabot ka nga matukiban na ang tambal sa aton ginaanto subong. Kabay pa hindi full soap ini ang ihatag sa aton. Nagapaabot kita. Kabay pa nga sa bulan sa Disyembre may bulong na para pagbukas ang tuig 2021. Happy everybody. Everybody happy. Portino. So, hulaton ta, nagasalig kita, nga ini, matuman na sa bulan sang Disyembre. Buylugan na pangamuyo Tangla kita tanan sa langit, kabay pa, amo na ini ang solusyon sa COVID-19. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:45 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
makaaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48 na. Oy, sa inyo pag-ehersisyo, hindi magkalipat ha, mag-detoxify gid. Philippine Standard Time, las 6:48 na. Uy, pamati, mga rebelde, mga katapo sa New People's Army, may mensahe si Presidente Rodrigo Duterte. Siling sang Presidente, willing siya nga maghatag tambal, baksin sa mga komunista, sa mga katapo sang New People's Army kon dulugan nila anay ang pag-inkwentro sa tropa sang gobyerno tubtob sa bulan sang Disyembre. Sugot ka mo? Amo nang siling sang presidente. Siling niya kon hindi nyo pagtandugon ang puwersa sa gobyerno nga magapanagtag supply, magapanagtag bulong para sa COVID-19 tubtob sa bulan sang Disyembre, pati kamo pabakunahan ko. Ba, purte, no? Siling ni Presidente Rodrigo Duterte, nga utatilang lanay, hasta sa Disyembre, kay pati ka mo, magpila ka mo, bisan magsiling ka pa nga MPA ka, pabakunahan ta ka mo iya. Basta nga untat lang mo anay, arangkada sa trupa sa gobyerno. Bulngon ta ka mo. Bulong ka mo anay. Kung may balatian ka mo nga COVID, para niya nga may pursa ka mo pagkatapos nga mag-inkwentro sa trupa sa gobyerno. Forte nga arangkada sang presidente. Pabakunahan niya para nga may pursa ang MPA mag-inkwentro sa iya trupa sa gobyerno. Di niya, basta nga wala lang sa magluntad nga inkwentro halin subong pakadto sa bulan sang Disyembre. Mga komunista nga gamonitor, MPA, sugot ka mo sa ginatanyag sang presidente, wala lang nga na-inkwentro. Pag-abot sang baksin, pabakunahan ka mo. Kaya hindi ka pa na magsugot. Linya kaya, upod sa tao, niya MPA ko, niya okay lang. Kaya mo naman doon sa presidente, bakunahan ka mo. Pagkatapos nga mabakunahan ka mo, balik sa bukid para may pursa ka mo, mag-inkwentro sa iya sini nga grupo ang militar. Tiyamak mo na nga, babakunahan ka na isang presidente, agad mabakod ka, mag-inkwentro siya grupo, akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman
kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:56, ang Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation nagapadayon sa pagpanawagan
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58 na. Happy birthday lang kay Jobert Carion. Mayor, happy birthday karon nga adlaw. Ilatamyaw ka sang grupo sang Kaisi Boys. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eddie Naboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio!